Pemirsa, kita akan masuki habar nang penambaian. Komisi 4 DPRD Banjarmasin nang antara lain membidangi sektor pendidikan, terus melakukan berbagai upaya dalam rangka meningkatkan kualitas pendidikan di Kota Seribu Sungai ini. Salah satunya dengan melakukan kunjungan kerja ke Kota Bekasi. Komisi 4 DPRD Banjarmasin nang antara lain membidangi sektor pendidikan, terus melakukan berbagai upaya dalam rangka meningkatkan kualitas pendidikan di Kota Seribu Sungai ini. Karena pendidikan nang berkualitas diyakini akan melahirkan sumber daya manusia nang berkualitas. Guna menggali terkait mutu pendidikan tersebut, maka Komisi 4 DPRD Banjarmasin melakukan kunjungan kerja ke Kota Bekasi jelang tengah hari Kamis 28 November 2019. Komisi terkait sistem penjaminan mutu dalam hal pendidikan, Bu. Nah, jadi peranan DPRD ini seperti apa di Kota Bekasi? Jadi kami ingin belajar dan menggali informasi dalam hal dunia komisi. Tupoksinya adalah di pendidikan dan Dalam pertemuan itu terungkap bila BOSDA Kota Bekasi nang didapat dari APBD dibagikan pada siswa SD hingga SMP sebesar Rp28.000 per urang per bulan. Sehingga siswa kada hanya mendapatkan duit dari BOS pusat sebesar Rp800.000 setahun per siswa, tapi jua mendapatkan dana BOSDA. Siswa nang mendapatkan dana BOS pusat wan BOS daerah ini diberikan pada sabarataan siswa SD maupun SMP, baik negeri maupun swasta, tanpa ada pengecualian, artinya baik kaya maupun miskin. Salah satu peningkatan mutu pendidikan itu, pemerintah Kota Bekasi itu memberikan BOSDA terhadap sekolah-sekolah baik negeri dan swasta. BOSDA ini, apa, tadinya mau ke rekening siswa langsung, cuman entah apalah kendala apa kalau mungkin ke masing-masing sekolah. Haknya siswa itu ya? Ya, hak siswa. Artinya untuk menunjang pendidikan. Dalam hal ini berkaitannya sama tadi dengan visi Kota Bekasi yang cerdas itu. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin M. Yamin wayah ditakuni Prima TV usai pertemuan, berharap hasil pertemuan ini nantinya akan membawa manfaat bagi pendidikan di Banjarmasin. Karena banyaknya masukan yang didapat dari pertemuan tersebut untuk meningkatkan mutu pendidikan di Kota Seribu Sungai ini. Salah satunya adalah sabarataan siswa SD wan SMP mendapatkan dana BOS wan BOSDA. Ya, tadi saya kan kebetulan pada hari ini kita kan mendampingi Komisi 4 dalam hal kunjungan peran DPRD untuk peningkatan atau peningkatan mutu daripada dunia pendidikan lah. Artinya, kami berkoordinasi di DPRD Kota Bekasi yang mana di sini ada bantuan daripada dana BOS pusat itu sebesar 60.000, kalau salah 60.000 per orang ya, yang mana itu juga dikelola oleh daripada pihak sekolahan, dan juga ada bantuan dari BOSDA. Nah, ini dari BOSDA ini juga dikelola oleh sekolahan, kalau nggak salah tadi sekitar 26.000 per orang. Ketua Komisi 4 DPRD Banjarmasin Matnor Ali menyatakan, banyak kelebihan yang bisa diambil dari kunjungan ini, terutama dalam hal peningkatan mutu pendidikan nang kada hanya menggratiskan siswa untuk mendapatkan pendidikan, bahkan mereka mendapatkan dana bantuan dari pusat wan daerah. Permasalahan nang kaya inilah ujar politisi Partai Golkar ini nang belum ada di Banjarmasin. Sehingga hasil pertemuan ini nantinya akan dibicarakan pada instansi terkait supaya mutu pendidikan di Banjarmasin akan terus meningkat wan berjalan sesuai dengan harapan. Memang BOS itu sekitar 85% ketika menyambut dengan APBD yang disambut dengan APBD murni, dan jadi kita berikutnya akan berlanjut kepada berikutnya, tidak 100% seperti itu. Jadi ada kadangkala yang BOS itu yang bisa tidak tercover oleh sekolah, sehingga sekolah kadang-kadang memberikan kontribusi kepada orang siswa murid, walaupun di pemerintah kota maksudnya, namanya, pendidikan tidak dibayar, tidak dibiaya kan. Tapi kalau biaya-biaya biasanya ada kontribusi sumbangan dari sekolah, dari orang tua tetap ada. Iya. Karena mengandalkan dari BOS tidak mencukupi. Sip. Oke. Kunjungan kerja nang didampingi dua urang unsur pimpinan, yaitu Wakil Ketua DPRD Banjarmasin M. Yamin wan Ananda ini, akan melakukan sharing mutu pendidikan ini ke Kementerian Pendidikan Pusat, Jumat 29 November 2019.